Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 4 11 hari bulan 1 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngapun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Asrama ba sekula di menua pesisir nya beguna benar kena nentu ke semua nembiak ulih belajar. Menteri Pemansang Orang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak, Datuk Seri Fatimah Abdullah madah, tu mega kena mantu nyedia ke palan alai bemalam ngagai nembiak ti napi penanggul ba pengangkut. Ia madah sebagi hari sekula ke dipegai Upis Pelajar Dalat diatu semina ulih dilawak ngena jalai air serta di menua pesisir. Nyalai nembiak di menua nya enda ulih enda ngena perahu maya nurun ke sekula. Ungkus pengangkut tertinggi mega nyangka ngujung ke sekeda ruang bilik enda mampu nganjung anak sida ke sekula. Ia madah asrama ba sekula di menua pesisir endang beguna benar laban nya ulih nyedia ke palan alai bemalam ngagai nembiak ti napi penanggul pengangkut ngentu ke sida ulih nurun sekula ngau nadai penanggul baka nembiak ke bukai. Ia maksud ke jaku tu maya berjadi ke Pekit Asrama Terbilang Keceriaan Asrama 2023 peringkat sekula ke dipegai Upis Pelajar Dalat ke diatur ba Kompleks Kebajikan Dalat. Pekit Asrama Terbilang tu dipasuk 13 buah sekula, 4 buah sekula kategori sekula sekondari ngau 9 sekula kategori primary. Kategori sekula sekondari sekula SMK Batang Igan boleh lumur 1, lumur 2 SMK Agama Igan ngau lumur 3 SMK Dalat. Kategori sekula primary lumur 1 SK Kampung Kelit Pelajau, lumur 2 SK Kampung Bungan ngau lumur 3 SK Saint Luke Nanga Bawah. Syafiq Muhammad Ali Hanafiah, sikut volunteer Raban Penyaga Pengelikun Orang Periman, ngembuan pengarap dekat gawak baru bab pengawaknya seagi-agi ia dapat gawak. Lebih 70% tubuh ia betuk ke Tegal Penusa Angus 48 tahun 2023. Syafiq ke berumur 34 tahun berasai sinu ngau pemati orang ti diselamat ke ia, ianya Zayan Nazim Zainal Abidin ke berumur 6 tahun. Masuk dalam api, kami cari biar ke siap dah. Dah kami cari panas silap badan kami. Turun balik kami. Kepala Sekretari Politik ngagai Premier Sarawak Fazruddin Abdul Rahman madah ke pengawak Syafiq ti berambun ke nyawanya patut dikenang Perintah Sarawak. Hormat Premier telah memanggil saya 2 hari yang lepas, sehari selepas kejadian, dan beliau telah mengarahkan saya untuk memberi sumbangan peribadi beliau kepada saudara Syafiq di atas sikap keberanian beliau yang tidak mementingkan diri, dan Premier amat prihatin dan amat bingung kata orang dengan keadaan yang telah menimpa keluarga ini. Berarti ke penusa ke ditapi Syafiq ngau sida sebiliak perintah menua udah meri bantu RM50,000 kena berubat. Perintah menua megak dekat majak nyaga pengelantar rakyat ia ti dikena tuntung penusah kebangsanya. Bantunya dikenatai ke ngagai Indai Syafiq Julia Jemat bak rumah sida di Stutong Baru. Bak penusah kena 28 hari bulan 8 tahun 2023 di Batu Kawah, Syafiq betuk bak tikas 3 ke Tegal kena sut karan lalu angus lebuh ia nyelamat ke siku nembiak ti hendak oleh pansut ke Tegal api. Tuju program pemerti hati nyaga pemersi begulai ngau komuniti ke diatur Majlis Daerah Sri Aman kemari ianya kena ngangkat ke pemerti hati pasal jenayah cyber. Licha pasal jenayah cyber ngau nipu dalam online ti majak nyadi udah dikenatai ke Inspektor Muhammad Amirul Shohaimi. Licha kebangsanya ulih ngangkat ke pemerti hati ngau ngajar mensi mayuh pasal gaya jenayah komersial ngau megak nyadi tanggung pengawak begulai sama kena nyeli hari ti nyadi mangsa tipu dalam online. Inspektor Muhammad Amirul meri penerang pasal pengawak Pusat Respons Scam Kebangsaan NSRC Talian 997, aplikasi Whoscall serta e-book jenayah komersial. Nang angkat ke pengarap hati Mensi Mayuh ngagai Polis Diraja Malaysia PDRM yang megak meri penerang pasal servis ti disedia ke PDRM pasal jenayah cyber baka Pusat Respons Upis Pemansik Jenayah Komersial JSJK, CCID Infoline, Portal Semak Mule, CCID Check, Scammers ngau profil Facebook Elias Cyber Alert RMP serta Elias JSJK PDRM. Sama bisi datai berjadi ke program tu ianya Sapi Menteri Pelajar Inovasi ngau Pemansang Bakat Sarawak kelalunya di Adun Simanggang Dato' Francis Hardin Hollis. Sandar kami tu se bau nu bauku jadikan perpaduan. Saya tertarik dengan. Segulai Sejalai. Saya nak pastikan moto Segulai Sejalai ini jadi moto di negara seluruh Malaysia. Maknanya di mana-mana saya pergi, bila bicara soal kesatuan, perpaduan, bekerjasama, perkuatkan, maka saya akan sebut Segulai Sejalai. खत्म करो दुश्मनी मिटाओ विवाद सद्भाव की हवा बह रही है। นายฤทัยความห่วงใยพร้อมใส่ความเข้านังขอพระองค์ทรงพระเจริญ Bertemu baru. Tabung Jelu Sigak Sedunia Malaysia WWF Malaysia muji pengawal menua Sarawak tu dah membenar ke perambu Undang-Undang Rampak Menua kurang lepas ke gas dengan Rumah Hijau 2023 bab bulan 11 tahun Siti tu kemarin. Bas bengkap penerang WWF Malaysia pada ke perambu undang-undang tu keterubah digagak kena ngelepas ngurang ke penyampau karbon di Malaysia kengundan strategi ngau tunggak kuyang tik silia. Taja undang-undang kedia tu diletak ungkup minyak ngogis serta sektor energi tang WWF Malaysia ngarap ke dudia rila sektor ekonomi besar kebukai bakal sawit ngau kayu batang oleh nitia ke atur ke diletaknya. Perambu undang-undang tu nyengkaum Kanun Tanah Sarawak Nyimpan Karbon 2022 ngau Ordinan Kampung Sarawak Aktiviti Karbon Kampung tahun 2022 ti mantu nuku tungaku yang kena nyapai juluk ati menua ianya net zero lebuh datai bat tahun 2050 nya nila. Tungayan ke sekedar pemansang besar di Sarawak bertahun Siti tu kemari ke alai sekedar bidang dekat diangkat ke manah kagik dudia rila. Berbangunnya WWF Malaysia Mada ke Sarawak mengkang ngembuan kampung ti besar ianya 62% atau ke 7.65 juta hektar ianya pemandu besar ari semua menua di Malaysia. Antinya meruan di Tan, Sarawak ajak ulia mantu 46.5% nyapai juluk ati menua Malaysia tidak ngetan habis nadai 50% tanah bisik pun kayu atau ke kampung. Upis Statistik Malaysia DOSM ada ke penyampau orang di Malaysia nadai kerja nak bulan 11 tahun 2023 udah pulai bakal sebenar pandemik ianya 3.3% atau ke 569,200 ikut orang nadai kerja nanti dibanding ke 3.4% ke dirikod ke bab bulan 11. Kepala Upis Statistik Malaysia Datuk Seri Dr. Muhammad Uzir Mahidin madah ke penyampau bab bulan 11-nya ngayan ke pemansang ekonomi ti positif ngujung ke orang kegawak majak nambah ngau penyampau orang ke nadai kerja majak nurun. Niti ke penerang ti dikeluar ke DOSM, penyampau pengerja pengawak bab bulan 11 tahun 2023 nambah 0.2% ianya 17 juta ikut enti dibanding ke 16.97 juta ikut orang bab bulan 10. Penyampau rakyat kegawak bab bulan 11 bisik nambah 0.2% ianya 16.43 juta ikut orang enti dibanding ke 16.40 juta bab bulan 10. Lalu penyampau rakyat kena ada kerja bisik nurun 0.3% ngagai 569,200 ikut orang. Muhammad Uzir Madah hari penyampau sidak kegawatnya 75.3% bak kategori pengerja pengawak ti nambah 0.1% ngagai 12.37 juta ikut orang. Sidak gawak ngati kediri megak nambah 0.3% ngagai 2.99 juta. Penyampau sidak kegawak bak sektor servis besar kelebih lagi information ngau communication, servis pemakai ngau air irup, pengangkut ngau nyimpan megak bisik nambah. Sektor ngagak barang pengawak berumah serta lombong, ngau kuari megak bisik nambah, lalu penyampau sidak kegawak bersektor bertanam bertupi bisik nurun. Muhammad Uzir madah ke 79.9% hari penyampau sidak kena ada kerjanya, cakah ngigak kerja, ianya bisik kurang 0.6% ngagai 454,500 ikut orang. Penyampau orang ke ngisik pengawak puang megak mengkang tegap dalam kandang berapa bulan tidak datai, setipak ngau gaya ekonomi menua ti majak ngerembai. Upis Menteri Pelajar KPM sudah berjalan ke sekedar atur kena ngangkat ke operasi sistem pengurusan pentaksiran bersepadu SPPB ti dipadah ke lalu lubah nyentuk ke maik penanggul ngagai bala pengajar. KPM bas bengkap penerang sari itu tadi madah ke aturnya nyengkau mengangkat ke pemanah ngau optimum kod pengaturcaraan ngangkat ke kapasiti server ngau berjalan ke tuning konfigurasi server. KPM enam berarti ke penanggul kereta api bala pengajar bekal ngau ngena SPPB. Pengawak mata undur berarti ke gaya operasi SPPB diperjalankan ngena aplikasi Application Performance Monitoring. APM. Asil ari pengawa matau ngayanka bisi nambah akses pengguna nyentuk ke sistem nyadi lubah enggau bacha data ti tinggi. SPPB iya nya siti sistem pengurusan pentaksiran ti majak dipejalai enggau silik ba semua bansa pentaksiran KPM. KPM seruran komited ngangkatka gaya operasi semua SPPB kena mantu ngemudahka pengawa pengajar kelimpah ari kena nyaga pengelantang bala pengajar. Bandar Sibu udah besedia nyadi palan alai ngatur Pekit Lumba enggau Main Sarawak tauka Suksar edisi ketiga ti deka diatur kena 15 ngagai 18 hari bulan satu tu. Residen Bagi Menua Sibu Datuk Wong Hee Sieng madahka semua pekara udah disikap nyengkaum fasiliti sereta infrastruktur lumba enggau main. Pekit ke sekali tu deka dipasuk lebih 1300 iku atlet ti ngarika empat zon ba dalam 13 bansa sukan endur berebutka 635 iti midul ti disediaka. 13 bansa sukan tu iya nya angkat berat, ngayuh basikal, futsal, bola tampar, hoki, bola keranjang, judo, karate, penchak silat, taekwondo, wushu, tinju enggau sepak takraw. Semua sukan nya deka dipejalai ba 12 bengkah palan di serata Sibu, nyengkaum ba Pusat Sukan Komuniti Azban Hashim Sibu Jaya, Stadium Tertutup Sibu, Stadium Tertutup Bukit Lima Sibu enggau mayuh bengkah padang sereta dewan di Bandar Sibu. Yang tidak terlibat dalam progres pelapis kebangsaan ataupun negeri. Jadi atlet pelapis dapat dicari ataupun kita dapat menerokai melalui Sukan Sarawak ini. Iya mansutka jaku tu ba aum pengarang berita ba opis iya di Kompleks Islam Sibu kemari. Iya ngarapka Suksar ke sekali tu ulih ngadaka atlet ti ulih ngarika Sarawak ba Sukma ila. Pengawa bejadika Suksar tu deka dipenyadi Menteri Nembiak, Lumba enggau Main sereta Pemansang Orang Dagang Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah kena 15 hari bulan satu ba Stadium Tertutup Sibu. Lalu Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg deka nutup Suksar tu kena 18 hari bulan satu. Berita nya tadi ngujung ke berita ai Iban kitai ke lemai tu. Ari Sungai ke Tasik, Palestin deka merdeka. Nyadi enggau tu aku Bumawin madah kediri mupuk dulu.